yang ada di dalam
baru apa gitu ya, kata ini apa, nomor 11 dua pengen nahoho, kalau ada sih nggak apa-apa, antisipasi aja. Nggak bisa ke print. Nggak bisa ke print. Aduh. Rentet dia. Sambil berpuas waktu ada lagu yang pelan-pelan gitu. Ini lah yang begini. Jadi keduanya itu di Tes. Masuk nih. Tes, tes. 3. Ayo. kalau ada orang-orangnya sih nggak usah.
Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus, pinuji ma debata na mangaramoti nguluta buhi tolhasita di tahun 2020 toluon. Saluhuk na alani denggan ni bahasa ni debata doi alan i akamanginang hami sian tonga-tonga ni parhalado pasahaton tabinami matuhita saluhuk na hami mewakili sian sudi parhalado keluarga selama tahun baru madi hita saluhukna. Selamat tahun baru. Tong ma tahirim pangaramotion ni debata di tahun 2020 tolon jala marpos ni roha hita na tong donganan na hita. Horas madi hita akamanginang. Hurian itu hatta jumolo mahita martang yang nahom di bagasar hatabi. Amin. Borat mahita tu parsauran nabadia laho mamuji do pangasanga putu hatta ro mahita marulu puluh tujulura marede mahita bukideta nomor 70. Mar hite-hite guar di mata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanon. Amin. Saya mengarnapi do mataku do akadulok, sia dia do ulan ropong rupiah tuau, sia Jehovah si to palangit dohot tanon sabing do ropong rupiah anggo tuau, dan tagamon lason na tersulat di patmu, dan tagamun nok matan si jagaho
Saya jagaun ni Jehovah do sian nasa parmaraan. Saya jagaun na do todim. Saya jagaun ni Jehovah do ho lau ruar do lau bongot olat nyon rodi sa niling na. Haleluya. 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 Ale amanami na ribano gijang dibain hodo anak haulon raham tu tutoron di patik asa di palua nani gongoma ni patik urupi hami dot hami mendapoton hauloni asa jala asamian hami di bagasan hara jaumu mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deta sa buku deta nomor 11. Yesus sayu rupi hami Tatangihon ma patik di debata di minggu tau baru sadarion ima patik perjulu sahak roh di patik pasapuluhon patik perjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi merakup ahu bainomu debatam. Mari apa doahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumaonmu manang aha na di badua gicang dot na di badua tongaon ro di badua bagasan aik na di toru ni tano yang gotung da bisi sombaon manang sioloan Patik patuluhon dang jadi dohonon guarin di bata yang go sature dalanna ay hona humna do suhut akan marsiniang di guarna. Patik pau paton ingot hamu mapabadiahon ari minggu i dina onom ari mam ulahamu masa siulaunmu aleyaunggu ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru oh dia penangmu ro di sini tani alak penamang ti hutam ai dina onom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot asa isina dungi marabian do ibada di ari papituhoni di baini do umbaena di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadayai. Patik palimahon ikon pasangatomu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu itano nanileho ni Jehovah di batam diho. Patik paonopon unang mo mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik paulang unang ho manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sututu maralohod dunga jolma.
patik pasapuluhon, dan jadi haliangani roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangani roham dongan sarepi ni donganmu, marang na posona bau, marang na posona boru-boru, marang lombuna, marang hodana, marang dia pe ugasa di donganmu. Beha padok ni dibata taringot tu patik sapului oddo. Ahu do Jehovah di batam ninna di batata. Pargogo na suatu dosan jala perimas. Siluluho dosa ni amama tu pinoparna. Rodi suduk patulu rodi suduk papaton pinoparni akka sugoro hajau. Alaya sidor hakku dakka namar ribu-ribu akka namar holong ni roh hajau. Nasa mga laosi patiki. Atong rak mangidugo mahita siya Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata. Saya pergugui mahami. Mangulahon membantu patikmi. Amin. Mari deta sa bukid deta nomor 10. Tato po timbadu satta martang yang mahita. Alia manami jala di bata nami na di banu gizang. Para siroha na sumirung midahami. Hu para tutu jala hutopo tehami do. Dosa do panglosan nami na gudangi. Tada mahami marhiti iti asin roham. Jala sesa dosa nami salhu na. Ala ni pakok ni anak hawalangan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Tabigima baga-baga di bata taringot Tuhan sani dosatta. Para si roha jala perdenggan bahasa du Jehovah. Lebat terimas jala para si godang. Dang dibahet tu hita bartu akka dosatta. Jala dang dibalosot tu hita bartu akka hajatotta. Sohon asin ni rohani amama mida anak-anak. Asin ni rohani Jehovah diakka na makkabiari ibana. Hasang apom ma di dibatan lagi jang. Amin. Mari deta sa buku deta nomor 14.
Tangi homma hatani debata turpu epistel di minggu tahun baru sedarion. Iman tersurat di Efesus 3 memuka sean ayat 14 sahat troli ayat 27. Alani hulopit totu maradupon amai. Ibanado harorwani na sobangso natargoar di banua gijang nang di tanoon. Angget batu godang ni hasang ponnai dilehot tuhamu jolma perbagasan si pergoguan jala si patugun marhite-hite tondina Asa maringanan Kristusi marhite-hite hapor seon di bagasan rohamuna gabehot hamu marurat jala marujahan di bagasan rohan naholong. naing ma ngolohamu matusi rapdohot salhut akan abayai gazang na dohot bidang na bagas na dohot tibona. Lau tumananda holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa mangutusion asa sahat tuhamu sadok hagogok ni debata. Alai tarpatu bebana do adul lumobis akan tapangido manang tapikiri hobatu hogonna makorho di bagasan hita. Di bana mahasa ngapon di tonga-tongani huriai jala di bagasan Kristus Yesus roh di saluhut sudut saleleng-leleng na. Amin. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita sa buku deta nomor 427. Tidakuma hapor siyotai songon nani hati dakun di dongat tasa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogu na suatu dosan natu mo palangi do tan au porsia Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinubuh ni si Maria nagabi-gabian santon di purbadia andorang suabuhan ido tu hatta na tu mau na berenit di mahuman silatus na matatarpaja lo ibana di hau pinosilang na tu waktu dua tolu mulak manguli ari patuluhon naik tu surgo lahun dun siam di bataja huba amanai par gugu na suatu dosani di sime manai pai mulak sugotan manghumi halak na mangulu au persia di ton di perbadia jala adung sada huria nabadia huria topan kal Kristen akan nabadia do di hasan
Doh dia tahi naman do. Mula mengulusu nangnya. Doh dia ngeluar na surah-surah. Amin. Tapi gimana titing diurata. Warta Jemaat Minggu tanggal 1 Januari 2023. Yang pertama pelayanan nama minggu kita hari ini adalah Minggu Tahun Baru. Topik minggu hasok kalon dohot holong nih rohani debata di Ganuk Jolma. Kemuliaan Tuhan dan kasih-Nya kepada kita. Diakonia jemaat sakit dihimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit agar menginformasikan ke sintua sektor masing-masing. Umum A. Sentralisasi keuangan HKBP. Sesuai hasil keputusan Sinode Godang HKBP tahun 2022, maka mulai kebaktian hari ini Minggu 1 Januari 2023 dilaksanakan sentralisasi keuangan HKBP dengan persentase persembahan 50% ke sentralisasi dan 45% untuk huriah. Marilah kita berdoa agar program tersebut dapat berjalan dengan baik. B. Persembahan bulanan periode Januari 2023. Pada kebaktian hari ini Minggu 1 Januari 2023, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan bulanan periode 2023. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. C. Dana program anggaran 2023. Sesuai keputusan rapat huriah HKBP Cawang yang dilaksanakan pada Minggu 18 Desember 2022, untuk mendukung program dan anggaran HKBP Cawang 2023, maka setiap minggu kedua akan diadakan pengumpulan dana program 2023. Oleh karena itu, maka minggu tanggal 8 Januari 2023, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan ke depan. Marilah kita berikan sesuai dengan kerelaan hati kita. D. Cuti tahunan uluan huriah. Mulai hari Selasa tanggal 3 Januari 2022 sampai dengan 3 Januari 2023 sampai dengan 12 Januari 2023, pimpinan Jemaat HKBP Cawang, Pendeta Joshua MF Aritonang MTH akan cuti tahun baru. Bila mana ada pelayanan harus dilaksanakan oleh pendeta, boleh menyampaikan melalui sintua sektor masing-masing. Pendeta Berhalado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini periode 26 Desember 2022 sampai dengan 1 Januari 2023. Untuk warta keuangan bisa kita lihat di WhatsApp yang sudah di-share atau di mading di depan gereja. Demikian warta minggu ini. Tapasahap mapeliata pelia sada do sadebe huti tamarede se buku data nomor 140. Ototo mi utono
sota di kono kona paluana sia sasudiro satu dosia dumi natotong habiara ala pardosoki Dia jupalah Tuhan sada solono nama no dua tunasonan somono nang ditano Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita saluhuna. Akamanginang nahina holongan ni Kristus pinuji madebata na mangaramoti nguluta satu tikion jala noaeng tapatupado permingguan tahun baru alai laos tepat di hari Minggu jalan waeng nang tanghinota jamita nagin riton ni pucuk pimpinan ni Huriata Eporus HKBP Pendeta Robinson Butar-Butar Pendeta Robin Butar-Butar alani akamanginang adorang sohujahahon tuhita Jumolo ma tabuka pesalmen bidualu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10. Pesalmen bidualu ayat sada sahat rodi ayat 10. Tajahama secara responsoria. Edde sian si Daud. Garisian pamangan ni akada danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangammu alani akka namangaloho asa pau japon musuh dohot sitahi sudul-sudul
tungahamanian jolmai ubahe pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubahe pola diibati ho di pabakit todo ibana gumongkom akka jadi-jadian ni tangamu sudedo tahe di patuduk ko tu ibana pidong akka na diturun ni langit dohot akka dekke di laut aro di sude na mangisir di laut ima sahakna hujahahon hai madihita jamita tau baru sada Januari nagiriton ni opui eporus pardita Robin butar-butar takasma tapa ihut-ihut hamuna akadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan akaruas parhalado nang partahonan ni HKBP di Ganup Inganan parjolo situtu pinasaha mahataot tu hamuna Ganup selama tau baru madi hamuna saluhukna napaduahon masai uli jala rikot do jinouhon tu hita Ganup asasian nasaroha ate-ate pikiran nang pakilalata tapasahat mauliati itu hatta di bagasan sadarion sada Januari 2020 maka molatehot tu debatasi tulu sadai padonganionna pangaramotionna ulaon na marmudu-muduhon hita pangapulion na tu hita uju marsak dot palumehon pasu-pasuna na marragami naong saha tungulut tabe nang tuhuria na HKBP manipa di tahun 2022 dinamanaili hita tupudi tubaga sa tahun 2022 Ganup do hita ubotosa songo dia dok-dok ni siya dopat tamangolu jala mangula songon akka anak dohok boruna na hinaholongan nai las niroha ng arsak pe tabolus do di Ganup gulmi ni ngoluta di sido ibana madongani hita patau hita gabi sitidangina marhite ngolu ng ulaota na tarpasu-pasu jalan na gabi pasu-pasu tu na humaliakta marsada-sada di jabu di ulaon di parsaoran di patau do hita makamonakon akka tantangan na marragami di patau do hita madungdung akka na ikko sidungdungota nang pe adong na so apala sikop jaladang adong na dumenggan siyan tinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria di akka ulaota na marragami di ragam ni ngolu-ngolu di patau do hita patupa ulaon orientasi pakobasion HKBP di tahun 2022 5 tahun kesehatian asasada hita di jabu di huria di parsaoran nau mepmet sahatu nau balga nang di akka ulaut tabe ay tunamian di bagasan hasadaud do palumehanon ni debata pasu-pasuna jalanung ngatai day takas di perdalanan ni huriat tanamian di bagasan hasadaon tarpasu-pasu huhut gabi pasu-pasu tapasahat mamoliati itu hatta pardenggan basai masariko do ate-ate roha pikiran nang pakilalan namadok mauliati adong jalamia tong dihita di bagasa tahun 2020 tuluon tarlumobi alamulo marasing siani tung mauldo terbaik kita mangado pinay konsia dupatta songon akka anak ni jolma alay dohot dotong songon akka na porsea songon akka sisean na tarlumobi songon ruas do parhalado ni HKBP rohana digohi hamoneteon ido patau hita mangado pinamaol situtu naikon adopatta di bagasan taonon songon akka anak ni jolmai hita tadopi do mamukka tahun 2020 tulun disadok portibion resesi ekonomi tarlumobi di tahun 2020 tulun songon naong pinatujolo ni ekonom portibi na terbarita ima Noril Rubini sahala profesor ekonomi sian Universitas New York di tanggal 10 Oktober 2022 di majalah Time nama dok nata adopi dosada krisis ekonomi nama saya dok krisis stagflasi
di guari ibana. Ima krisis ekonomi nasudung dope tak adopi neselaon. Pandemi COVID-10 sia di tahun 2020 sahatu 2022 naso haru masoh dope sahatu nuaeng nang penaung bahat divaksinasi patuluhon manang paupaton tu akan tua-tua. Porang Rusia maradopon Ukraina nama korhon tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi nalabat gale ia sogumale ido deba si bosir ini resesi ekonomi. Nunga mangarade akka pamaretta di Portibion nian dang maribar pamaretta di Indonesia di tahun nasalpo lau mangadu pisa. Alai dang apala taboto manang naung tukdo hatawon ni bangsota mangadopi hamaulon ekonomi global on. Benget mahita manangyakon pamaretta asa diperbisuhi. Benget mahita manangyakon hasa daun ni rakyat Indonesia di namangado pisa. Di sejarah ni hajol maun uju masa resesi ekonomi masai bahak do akka anak ni jolmai manaon situtu. Tarlumobi akka nasomar diha-diha. Dina masa akka resesi ekonomi masa do tong akka perselisihan. Pola sahat tu haguturon nama buan jea di tonga-tonga di parsauran hajol maun. Tatangyakon gomos unang masa di tonga-tonga ni bangsota. Tabana songon huria HKBP padalan naung tatotopon di Sinode Godang HKBP 24 sampai 27 Oktober 2022 ido hita. Ima patupauta do sentralisasi perhepengon mamukka sada Januari 2020 tuluon. Laho patogu pakobasiota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP. Jalaman narihon ngolu-ngolu ni sude partohonata na gok tikki. Dot pegawai na tinugason ni debata marhita eporus HKBP. Dohot pasauton program resort, dohot distrik nang hatopan. Sian 10 sada rumang ni pelean di Ganup Huria, di Ganup Minggu. Ima pelea sada A par mingguon, pelea sada B par mingguon, pelea 2 par mingguon, pelean pertangyangan, pelean sermon kategorial, pelean partupolon, pamasu-masuon perbageson, pelean ulaun nabadia, pelean ibadah khusus kasual, pelean hamulateon, pelean persepuluhan, pelean bulanan manang tahunan, di pasaha ma lumabakna di hari Rebu Ganup Minggu tu pusat sentral. Godangna 55% di pelean i. Lahu manggarar program resort distrik dot hatopan nang perbalajon ni sadok pangula nagok tiki di HKBP. Dohot pangula tinurgason ni eporos ni HKBP. Sio 45% nari pakion ni Huria ima patupahon nari kot tu ulau di Huria. Dang sarihonon ni Ganup Huria be anggaran resort distrik hatopan nang balajon ni pangula na mangula di sinang di resort. Parhepengon sentral nama-nama narihon i. Totu sialani nama satu hajol mau di sadok Portibion ima resesi ekonomi nang kinuara di Gijangi. Bui du tubuh turo hatta suku-suku taringot tu hatutuk ni sentralisasi parhepengon i. Manggarar sigararonna tu program resort distrik hatopan dohot tu perbalajon hatopan i. Di nama ngadopi na dua nang ginoaran i ima resesi ekonomi do pada laton sentralisasi parhepengon di tiki nasongon ido hita akadongan tabban ni Ganup na ikkon siadopan ni Ganup hita di ngulut tamar sada-sada na totu meragam rumangna jala meragam hatawota mangadopisa digohi hamolateo marohata ala akka anak do borun itu hatta do hita na sopasobonna mangadopisa. Na somarsigatung holat tu hatauon hajol maota sabing ima hatauon na ginohi keterbatasan alai dohot jalahot dohi tamarsigatung totong tu hatauon ni debatata debata pargogo na so haturusani para siroha dohot pardenggan basai hapo saddo tu hatai patau hita marsasahala mangadopi na ikkon siado patai. Jala patau HKBP nama muka Januari 2020 tuluon patu pas ada ulau na denggan di Jolona naung ditotopo Sinode Godang di Oktober 2022 ima patu pas sentralisasi perhepengon.
paringgason, pahisahon, dohot pahirason ni tuhatai naung paniroy hita di sinode godang manotopon patupahon bahen sangap di guarna. Bahen hamamaju ni HKBP jala bahen pasu-pasu di ganup huria nang ruasta. Gabe pasu-pasu tu pertibion marhite narade mangulahon hatana. Jala api situtudo hatana tersurat di Psalmen 8 ayat 110. Patugu hita di pos ni roha na taharikoton di namadalani tahun 2020 di ngulut tamar sada-sada nang dinapatupah orientasi tahun pakubasion na tagwari tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023. Na mangurupi hita patupa pakubasion tasading gadengganna marhite sentralisasi perhepengon. Jalan apa tahu hita memakai sading gadengganna nasa na pinalumehon ni debata tu hita ganup. Dia mai ima namadok tu hita manosoi hita makaporsehai jala mameo panadaon na bagas jala na bidang taringot tu hadebataon ni debatata debata situ lusadai ima debata namar hasok kalon na makaholongi ganup jolma nasokal do debata nasangap namar mulia di atas ni akkalangit digijang ninasa na adong di hasianganon dilihat portibion alai dang hasok kalon na holat tu hamuleon na sadiri ia hasok kalon ni debata alai hasok kalon na makaholongi hajol maon ido dang hasok kalon na padao diri na sian hajol maon alai hasok kalon na pajono diri na tu hajol maon do dang hasok kalon na makkomol-homol huaso na adong di diri na sabing ia hasok kalon ni debatai alai hasok kalon na makasagihon hamuliaon nang huaso na adong di diri na tu hajol maon tu anak ni jol maido pasaut ton sakap na nabadia di hajol maon jala marhite hajol maon asa dot hatana jepek dohonom ma hasok kalon ni debatai tu narikot tu hajol maon na hinaholongan na idoi dang hasok kalon na naing madoddo ni hajol maon na dinodonan ni hamaolon ni ngulu-ngulu alai hasok kalon na mabay jolmai na boy di ida dongan na jolma somararga somarguna so tau gabi hajol maun na sangap hajol maun na arga di jolona hajol maun na gabi ula-ula na patupa akasakap na nabalgay ido na dipaadar di ayat 4 saat tusia di Psalmen 8 taida madi namangi huton asa di ujung na say tubu jalalam tugu mahaporsiaut tadi ibana napatau hita madalani tahun 2020 songon akka anak ni jolma dohot songon ruas ni pamatang ni Kristusi naparjolo ima di jolo ni debata atik pesiat tano do mulatta jala mula do itu tano lapatanna atik penatinoppa ido hitaon alai di debata nasok kali tung holong situtudo rohana mida hita tung somamolus do tikki molos di patupa ibana dua namang ihuton tuhita anak tuhita jolma tuhita akanong tinobusna masay argai marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus dia may sada ditaringoti rohani debatado hita au ho hamung ibana nasida nang uju sotaboto uju sotahilala uju hita sadiri pe jok dang tapikir-pikiri diri ta sadiri debatana sokali manaringoti di rohana taringot tu hita laho patupa na taharikotto di ngoluon laho mangodihon hita laho mamasu-masu hita sian hatawon na naso hasohatan ido ima debatata namar hasokalan na di atas ni akalangit doho na di portibion asa unang menek roham mida dirim mida hajol maumi argado ho di ibana daima nian napapos rohat tabangadupi resesi ekonomi dohot pasaut sentralisasi parhepengoni gari hita jolma sadiri namar pikir bahat na boy tapatupa lamma debatai mamikiri hita anak doh boruna nama say arga ditobus ditaringoti debatado dirim dirita diriku
nang dirini akadongatta di bagasat tahun 2020 nagok hamaolon i. Posma rohatta disi. Napaduahon diebati debatado hita ayat 5b. Saha tu namanongos anak na nasasadai itu tongat-tongat taga bedaging. Jala manongos tod di parbadia itu hita marhite tod di namian di bagasan hita. Di patupa ibana. Jala marhite naposona nama dulu hita uju marsahit. Nama nopot jala mamakulingi hita uju madalani nguluon marhite hatana. Nama nopot hita di bagas tabe diebati debatado hita. Marhite natorasta nama makulingi hita di bagasan halabohon dohot holong niroha diebati ibana do hita. Marhite ruas punguan ng parhalado ni Huria naro manopot do manangyako kita di jabu diinganan ulaota nang diinganat tamarubat nang dinamakulingi dipakulingi hita marhite telepon do marhite WhatsApp debate debatado hita totong dang dipasobbo debata na tumibuli hita ibana di hawang sana hita di Portibion alai di ebati do hita. Dakola kita na ro jojo tu ibana ala ibana sadiri dotong ro mangibati hita asa dilabung mi dibaga sadirim do ibana rade maho patawon na mga dopi resesi ekonomi i pataw hita HKBP pasao sentralisasi parhepengon i paduahon ditailihon debata tu hita hamuliaon dohot hatongamon atik pe tumoru sa otik do hita siya debata masay bagas do nidok na disi di hasi holi debata asamia kita di hamuliaon dohot hatongamon nai asadang jadi adong siya tonga-tongata na patutoru dongan na jolma ay jolma na marhamuliaon dohot marhatongamon siya debatado iya ibana alani i unang taoloy di taluhon resesi ekonomi ihita sape pola ulo hita patupahon ulaon na manigay hamuliaon dohot hatongamotta nang hamuliaon dohot hatongamon ni dongata unang ulo hita mga loas manang ise madot tu hita nasotolap hita dohot nasotolap ni dongata mga dopi tantangan i jalan na patutoro dirina na marhamuliaon i unang taloas hamaolon na songon i dia pedok na patutoro hamuliota unang gabi tagadis dirita unang tagadis dongat tajolma balik sama hata na patuguhon na pabakiton togo ni rohatta matadok tu dirita nang tudongatta si hatahonon si buan optimisme mahita napatuluhon dipabaki debata hita gumonggom akka jadi-jadian di tanganna biru-biru lobo binatang pidong dekke sudah na mangisir di laut sudah dipatuduk tu hita dong leleng di parsyajari akapade bisuk hata dipabakiton gumonggom masay leleng nung ngadapo ipangatusyo tu na ubagas jalan sumitong taringot tuson ima panggonggomion na sopatupa na sudenggan tu akajadian ni tangan nai alai panggogomion na madjaga hossado asaboy manahan boy gabi panguluhon dakkola jolmay sadiri alai do hoddo panguluhon akka jadi-jadian di tangan nai asaboy marsudut-sudut makanguluhon hajol maun i laos ido sitiopota di na mga dopi resesi ekonomi i nung nga di pasaha debata tu hita akka si gonggom ta asa sude marhite panggonggomiyotay dapotan hanguluan dang hola jolmay alay dohot donang portibi nasasada na taingani dohot akka na adong di bagasan na masarikot doon peopota tarlumobi ala nung atung di jolot tamara bolon mulusotuk kita jolon mapasohoton mohop ni portibion tungulu taon na roon ikkog gabi si gonggom na di halomohon debata mahita ima na sohola mamikiri dirita jolma sadiri sarbing alay mamikiri dohot patupa na denggan tu akka na tinopana na asing i
Gabi panggonggomi na majagahon akka na tinopanay, siyan akka panegayon, na mampakorhon tumara, dohot hasusaan tu hajolmaon. Marhite panadauta, haporsyauta, dohot pos ni rohatta di debata, na marhasok kalon, na makaholongi hita jolma, ima tapatupa opat na mangihut otu hita. Gabi terbaik kita, madalani tahun 2020 nagok hamaolon ningolui. Jala terpatu pahita do sentralisasi parhepengo di HKBP. Pasaut tolomo ni rohana jala sian huriana hina holongan nai. Ima manaringoti hita, mangibati hita, manailihon hamuliaon hatongamo tu hita. Doh pabakit hita gumonggom akka jadi-jadian nai. Tapapos marohat madalani tahun nagok hamaolonon. Huhut tahun nagok hamuliaon haulio di tonga-tonga ni HKBP di bagasan jala marhite sentralisasi parhepengon i. Laho lampatogu HKBP patupa ulaon na songon huria ni Kristus di partikian mamuka 2020 saha tutiki na mangihut. Amen. Selamat tahun baru marihita sude tabe mardongat tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Amen. Martangiang mahita. Debata Jehovah amanami nahusobahami marhitian amu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate situtu mahupasahat rohanami tu adupamu ali Tuhan. Ala diramoti horo hami di bagasan nasa tao bolon tahun 2022 nasalpui. Totugo do ragam do akkana huadopi hami Tuhan. Nabuy masa do huadopi hami akkaragam ni arsak ni roha. Parsahiton. Akka hamaolon di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay di bagasan ni tong do hujalo hami. Akkana uli nadinggan. Do sude ahasi nang las ni roha na siya ko'y Tuhan. Marguguro hami mga dobi akka maulon i. Jala diurupi hodo hami. Asa tong di bagasan habadiaon. Mga dobi nang akalas ni roha pe. Di bagasan ngulo nami. Di bagasan taon na salpui. Pinuji maho Tuhan. Ala di luas sodo hami ganup marsada-sada. Boy bongot tu taon na baruon ima taon 2020. Saluhu nai. Olan ala asi do tolong ni roham do. Dada ala gugu nami. Dada ala ni hatawon nami. Dada ala ni haburjon nami. Alai holan ala asi do hot holong ni roham do. Midahami ganu marsada-sada. Naso tau do hami nian dapotan asi ni roham. Alai ala ni balga ni holongmu. Ubalga sian rimasmu. Gabi taruli do hami di asi ni roham. Mulai tema Tuhan. Ala ni tong do hami mangido tuho. Tong do hami mangido sian udut do serep ni rohanami. Asa di tahun 2020 tong maramotamu ngulu nami. Homa nama juluani lakanami. Homa nama juluani sude akka pakirimon nami. Asa anggiat sude boy mardalan hobbar tolomoni roham. Tutu gudang dope akan nasusaut nasinakapan ni rohanami di tahun nasalpui. Homa Tuhan napasaut toni di tahun on. Tutu gudang dope akka sita-sita nami akan nahinirim ni rohanami di tahun nasalpui nasusaut. Homa Tuhan napasaut toni hobbar tu asin ni roham boy saut i di bagasat tahun on. Alani i tong do hami mangido tu ado pamu na badiay. Jala pasahaton ngulu nami. Tarlumobi mangulu ni sude ruas ni huriam. Huria HKBP Cawang on. Asa hoto tong na maso-maso marmudu-mudu ngulu na di tawon on. Paso-paso masude akay nakon ni huriam. Mulai siya danak sekolah minggu. Ibur-ibur magodang manasida ali Tuhan. Gabi akka anak do boru nabur juna sida naulo manangihon hatanin na tua-tuana. Talumobi manaulo manangihon hatam na badiyay. Gabi akka anak do boru na serek marroha manasida. Patun marpangalaho pos dorohan nami Tuhan. Tau manasida songon akka anak ni dibata nasida.
Nang songoni dia kapar sekolahan nape leono mo mahabisi hondo apistaran. Dia ka enak koni huriam remaja akan kuliah namar sekolah pe tong saya pengok nasida mamakke tiki laho mangisi sude waktu tiki tonga-tonga ning uluna laho mempersiapkan akka masa depan na duminggan dupe totong saya lehon dinasida haserepon niroha totong saya lehon dinasida udup laho manangehon hatani na tua-tuana talumoy manangihon hatam na badiay ramoti jala gonggomi ma daw masian mara daw sian parsahiton nang ditikyo na Tuhan tangya konon nami do sude akay na kon ni huriam na di akka parkarejoan do na mga luli parkarejo ape homa Tuhan na mamaso-maso urupi manasida patupahon parkarejoan na dada holan sekedar parkarejoan alai marhite parkarejoan nai lamar sanga ma guarmu na badiay dia kana mga lului parkarejo ape di taonon homa Tuhan na patuduhon parkarejoan na hobar tu kemampuan na asa marhite saha matu nasida asi do tolong ni roham marhite pasu-pasu nasian hoi ali Tuhan nang ditikyon sude akay na kon ni huriam naung tiki na laho marrumah tangga pe homa Tuhan na patuduhon akka sirokka ni todina asa anggiat niya di taon on puy akan nang makasiholi akan nang magkirim di parumah tanggaon sa pasaut mahobar tulomon ni roham martangiang dohami Tuhan disaluhut na toras di sude ruas ni huriam hakabepe cawang on naong diaka na toras totong do tangya konon nami asa di bagasan hatawon na sida laho manogu-nogu keluargana mabuan keluargana ganuk marsada-sada lam solhot tua dopamu na badiai mamasu-masu sude akka naniulan di tanganna mamasu-masu sude akka parkarejoanna mamasu-masu sude akka usahana asa marhitei atong sikko ma akan rekoti di tonga-tonga ni keluargana asiroham say unang ma loas akka ruas ni huriamon hahurangan di akka kebutuhan hidup alai homa napasikopon asa anggiat niyan boy di bagasan las ni rohan nasida madalani tahun 2020 tujuan on tong do tangya konon nami Tuhan akka amanami ina nami nang lanjut usia pe seleonom muhahi pason gajang ni umur 12 ni roha leonom mo bisuk laho manogu-nogu paingoton menegur do mangajar-ajari sude akka pinoparna asalam solho tua dopamu na badiay asalam tau nasida sude laho patupahon akan hobar tolomoni roham ali Tuhan debata amanami dia kadongan nami pe natung suboy rap dohot tami homa Tuhan na mga ramoti mulutung arong na di bagasa parsahiton pamalum ma mulutung arong na di bagasan akarsa ni roha apuli dia kanagalebe se parguguy asi maroham Tuhan say hodo natuk marnida aha nagabi pergumulan di tonga-tonga ning ngulu nami alani hupasat tami masa luhu nang ngulu nami uttu bagasan tangamu tarlumobi inamadalani ari-ari ning ngulu nami di tahun 2020 naso huboto hami aha nagsedupan nami alai huboto hami do rapokko do hami laho madalani saluhuna asima roham Tuhan martangiang dohami di pamaretta di tonga-tonga ni bangsoon asa anggiat parbisuhamu nasida laho mangulahon akka tugas do tanggung jawab nasida tarlumobi ni namang adopi akka tantangan di tahun 2020 secara khusus nang pinabotohon ni akan nabisuk naneng masa resesi ekonomi pos dorohanami marhite akka pamaretta nang pinidlikmu boydo dihadapi boydo dihamonakon akka tantangan na masa di tahun 2020 alani Tuhan pargogoy jala paso-paso manasida paso-paso ng keluarga nasida ganup jala hoto tong na mga liyo biar mida Jehovah di nasida marningot dohami ali Tuhan di huriam hakapepe cawang on di tahun 2020 nang manotopon program dot anggaran di tanggal 10 Desember 2022 na salpo saluhu nai homa Tuhan na mangurupi jala marmudu-mudu jala na mga mudihon huriamon
asa anggiat mardala do dengan hobar tulomone roham. Songoni nang dihuriam hatopan HKBP dinang pasa memutuson sentralisasi keuangan homa Tuhan na pasautoni mardalan hobar tulomone roham. Ali Tuhan ora jumihami tunggok do akado sanang pangalausion na mangarsahi roham alani i sian uduk do serep ni rohanami Tuhan asi roham say sama dosa nang pangalausion nami asa tamahami gabi haboran di pasu-pasum mulai ate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Huhut mata pasahat beleata maredde mahita. timbuli malite anakna Tuhan Yesus tungso hasuhan sanai marhite anakna ilehonai mudarna durus do dihausi langit marhite anak ias tibaini puji madebatan ale manusia lasroham somba madebatan huhu tadehon ayat tolu las jongjong mahita balga situtu pambain mide bata tungso hasuhatan holongi roham tujo pardosa asido roham diukap hodalan lautu banua puji madebata oleh manusia lasroham soha madebata napon Jehovah nasun timbuli marhite anak Tuhan Yesus tatangyak komapeliata tuarupan debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang
Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masya na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utad hami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo leate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana ilehon mi toniro di pamataku osado Ale Tuhan debata na sumarmula na somar pasohotan, debata na manok tong rodi sa leleng nileleng na, nasolo suda do akka taumu, jaladang marparbulatan akka ariarim, alay jepek jalagabur salpu do taon nami, dohot ari-ari nami, nung nga salpu muse sada taon siyan ari-ari nami, alay dang salpu iyang go asin ni roham. Di baheni hupuji hami homar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni godang ni asi ni roham napasahat hami tubonan ni taon on. Masay godang dodenggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui. Jalaw hingot hami do isa daryon. Onpe mauliate marohan nami tuho. Ala di pangolu jala di ramoti ho hami. Dilihok ko si panganon dohot parulosan di hami. Jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami. Akup ni i dilehok ko do hasonangat tuluak nami. Jala di palua ho do hami sian parmaraan. Jala di ramoti ho do hami dihagugutan. Totong dilehok ko barida nauli i. Manodangi hami asasa nga hami paubahor rohan nami. Akup ni i dilehok ko do apul-apul tunamarsak. Tunamatean. Asa unang madele na sida. Molo huingot hami sude pabahinan nami di taon na salpui. Na maila do hami nuayang maradopok ko. Ala jot magopo ari-ari nami. Dohot asin ni roham hubahik kami. Onpe bisa disalpuho ko nuayang taon na salpui siyan hami. Salpuhon masude pabahinan nami na hurangi. Jalasesa sude dosa nami. Say hukupi mapabahinan nami na hurangi marhite-hite asin ni roham. Debati hodo hami maripat na sa taon ni, jaladida hodo lan na sumarparbuwe na denggan di tonga-tonga nami. Say unang jolotaba, say pasob bumahami mangolu, ang giat marparbuwe na denggan hami tujuluan on. Upar hatopot tami do sude asin ni roham jala di bagasan haserepod do uduk ni roha do hami nuayang mangido tuho, saha tuho mahami os sude. Say togu-togu jala ramoti mahami os sude. Sa togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taon on, songoni di ari di ganup ari. Asa pujion nami ho di taon na roon, patuduhon ma ganup asini ari tuhami dalas-dalan nami, dot ulaon si ulaon nami. Say pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagasmon, di parsikolaan, songoni dohot di bagas nami be. Say tupahi sude parjamita, pangajari, dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida. Say ramoti ma na manggonggomi hami, tata masaluhut na marsak, na tarsosak, na pogos, na dangol, na sumarama, na niliaan ni halak. Unang loas na sida ho na rupa, alay patuduhom matunasida asin ni roham na sumasohot i. Asarap marlas ni roha hami sogot di hasonanga di labungmu, di inganan na hot, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banua gidjang,
Sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapare, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sordako Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus nadong di gerejaon dohok na mangihuton ibadah secara live streaming. Hami na makawasi parminggota ditikyon pasato tabi nami matuhita sa luhukna. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru madihita sa luhukna. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru. Horas.